Дзӕуджыхъӕуы реабилитацион центр «Феникс»-ы сбӕрӕг кодтой сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон. Мадзал аразджытӕ, реабилитацион центры кусджытӕ, акци «Мы вместе» бархионтӕ, Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты минӕвӕрттӕ, центр «Доброволец Кавказа» ӕмӕ центр «Мой бизнес»-ы уӕнгтӕ. Бӕрӕгбон хъӕздыг уыд спортивон хъӕзтыты алы хуызтӕй, нывты равдыстӕй, кӕфтытӕ ӕмӕ зарджытӕй. Сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ ма балхӕдтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Мадзалы сӕйраг нысан се нӕниздзинад кӕмӕн фӕцудыдта, уыцы сабитӕн ӕххуыс кӕнын, иннӕты хсӕн хи хорз ӕнкъарын. Ныр дыууын азы дӕргъы медицинон центр ӕххуыс кӕны, йе нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, уыцы сывӕллӕттӕн, уыимӕ ма дохтыры ӕххуысӕй уӕлдай сывӕллӕттӕ райрӕзтыл кусынц психологтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ. Иууылдӕр иумӕ архайӕм, цӕмӕй сын сӕ цард срӕсугъд кӕнӕм, цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа се нӕниздзинад, кӕд хъыгдард у, уӕддӕр куыд худой, арӕхдӕр, стӕй сӕ хистӕртӕн дӕр ӕнцондӕр куыд уа, ууыл иумӕйагӕй архайӕм. Хъуамӕ сӕм фӕкӕсӕм цӕстынгасӕй дӕр, ӕмӕ сын ӕххуыс кӕнӕм уыдонӕн дӕр, сӕ хистӕртӕн дӕр. Уый тыххӕй мӕ бынтон иннӕты хуызӕн не сты, ӕмӕ сӕм уӕлдай цӕстынгас дарын хъӕуы. Ис нӕм акци, цӕмӕй нӕ бизнесментӕ фӕкӕсой абон сабитӕм, кӕмӕ хъӕуы фӕкӕсын, уый тыххӕй ма уыдис акци «Мой бизнес помогает», ӕмӕ нӕ предпринимательтӕ ӕрбахастой бирӕ инвентарь спортивный, ма алыхуызон хъазӕнтӕ сывӕллӕттӕн, ӕмӕ сӕ мӕнӕ мах дӕр бахастам абон.